Video yathu lero tonisana mmene tingayikire uthenga pamene foni yathu ikaloka muja imaonesa china nthawi yachina chani kuyikapo uthenga kupangiratu kuti mwina make foni yathu yotapezeka kuti mwina tayigwesa kapena yabedwa ndi munthu wabayo kapena watulayo ndi wachilungamo akufuna kubwezereni ndi mwina mwake mutha kusiya phone number kuti athe kuyimbirani ndi mosataya nthawi tatiyeni tunisane timatani. Ndi chimene mayenera kuchita ndikupita ku settings, kenako lock screen, kenako contact information. Ndi apa mutha kulembapo chilichonse chimene mukufuna. Ndi kuti mutha kulemba uthenga umene mukufuna kuti uzionesa foni yanuyo ikalokeka. Mwina mutha kulemba kuti foni iyo ndi yanga, nambala yanga ndi chakuti chakuti. Ndi kuti mulemba umene popo kuti foni ndi yanga. Ineyo ndikolekesera pompa kupanga done. Ndi kuti foni yathuyo tikayipanga lock chonchi. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Ndi foni imene timagwisa ntchito mumu ndi Samsung. Tizipeseni zina la foni yanu kuti zatheka kapena ayi. Ndi ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayora panga follow. Thank you for watching the video.